Estudante sira sei hamriik iha estrada protokolu hodi fó omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Diretora Eskola Sekundária Jerál 10 de Dezembru hateten, ligadu ho desizaun governu nian kona-ba toleránsia pontu, maka eskola sira sei la iha prosesu aprendizajen, nune'e estudante sira sei hamriik iha estrada protokolu sira, hodi fó omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Fó loron ida aban ne'e, loron ne'ebé ita fahe malu ikus ho ita-nia saudozu aman, ne'ebé maka ita nakonu ho tristeza tebes ba timoroan hotu, ne'ebé aban ami aproveita ida aban loron ikus ne'e, ami-nia eskola, diretór eskola, orienta ona estrutura eskola, hamutuk ho estudante sira, aban tuku 7 nafatin ho farda eskola nian, hamriik iha ami-nia eskola 10 de Dezembru nia oin, atu tanba ami la iha transporte, la iha posibilidade atu bá Metinaro, maibé ami fahe ona ohin katak balu tenke bá misa iha katedrál, depois aproveita saudozu liuhusi bá iha CCLN, depois fila mai liu kedas husi eskola ninia oin antes bá CCF. Entaun eskola nia obrigasaun aban atu hatudu de'it sentidu de agradesimentu mais profunda tanba ho lideransa sira. Aban aproveita ho ida-ne'e la'ós ita atu deskansa iha uma. La'ós ita saida, maibé ita sente katak aban oportunidade misa iha katedrál. Mai ita akompaña ita-nia saudozu, ita-nia eis-prezidente Parlamentu Nasionál, ita-nia eis-prezidente da República Democrática de Timor-Leste. I aban ne'e finál ona, mai ita akompaña nia. Iha ita-nia uma, iha ita-nia dalan, ou ita-nia partisipasaun direta, aban ita akompaña to'o karik Metinaro karik. Ho tristeza ne'ebé ita la lakon nia isin-lolon, maibé ita la lakon espíritu akompaña timoroan. Tuir ajenda, serimónia fúnebre ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sei hala'o iha sesta lokraik iha Jardim dos Heróis Metinaro, hafoin hala'o vizita ba edifísiu CCLN, Komité Sentrál Fretilin, Kuartél Jenerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál no Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.